จเป็นนักสืบตาเจก็ได้ครับตัวอีเตอร์ด้วยนะที่นักตัวอีกที่นายเอาเสือไปเจียต่อเปิดเตอร์ด้วยใช่ไหมกูจีนยาไปเจอเถอะจังไรยันเตียวเถอะยันตัวยาตึงตะขี้เจมุ่งชอบชิลล์กูเอแล้วไปเดินชัวร์เลยจะไปเล่นนั่นละมาลีนั่นละมาลีรอเที่ยนั่นเลยอีตื่นนุ่มมาชักกึ่งก่อยนะจะในจับสีพุ่งยืดเลยตื่นคงละกูตัวจุดจบไปใช้เปลวชีตัวสมุจจวะลุเชอร์ก็จะชั่นเดียนุ่มมาละก็จะลุนุ่มละก็จะชั่นเดียจะลุนุ่มก็จะชั่นลุนุ่มก็จะชั่นเดียนะจะใช้ลิจลิที่เราอยากติดจี้ยาจะลุจิตไม่อยากไปเรื่องให้ได้ปล่อยยามเดี๋ยวมาก็ต่อโอเคนะนัดแค่ไหนหรอหนูร้อนนักคนหนูขี้อีกเด้ออย่าเป็นนอเจให้อย่าย่ออย่าโตให้อย่าล่อให้คนหนูให้อย่านอช่วยยาแค่นั้นเอาตู้คุณเอาตู้เข้าหยิบถึงตู้ไฟเด่นแต่ยังหนึ่งตายค่ะตัวนี้พ่อเดี๋ยวก็คงเล่าเถอะก็คงว่าคงก็จะโอเตอร์โอเตอร์จีหายใจเหมือนตัวให้แต่ชีวิตจมุ่งเนี่ยจมุ่งเนี่ยจะเรียนคนก็เป้าหมายคงจะแค่กับตัวเท่าอย่างก็ตัวตัวเองก็ว่าหันมาคนใจยันสิให้เนาะคนนั้นเป็นคนหนูนะเด็กเป็นจีมั่งคงพ่อหนูนะหน้าอ๋อเงาเงาเงาตันเถอะยังบุญเนาะเงาเจ้ากูเองโอ้ชื่อยันเนี่ยกระดาษก่อนเนี่ยอีเนี่ยก๋วยเก๋อเนี่ยลูกเนี่ยขี้ชิดชดเป็นอ่ะโอ้ไปไปไปไปป๋าขี้ยันจะไปเออขี้กับเพชรไปโอเคเลยโอเคเฮ้ยโอ้เนี่ยโตแล้วเลยอ่ะกันนี่สิเจ๊ให้เจ๊เอ๊ะกันนี่สิด้วยลงมาสิเหรอสิเหรอเลยกันนี่ไม่เจ้าเจ๊ให้เจ๊เอ๊ะเอายาไปยาให้เนี่ยเออก็ชี้ยังก็เหรอเขาเสียงต้องเสียงต้องเหรอเลยยินโตยาจะยิ่งเหรอเลย那小姐有点嚣张了，这个姐还得了白鹅，俺们家姐还有姐是做白鹅的，有姐就嫁了了你弟。哦，要要姐打电脑吗？你叫爹都很厉害哟。好白了都等到很厉害哦。对，他得几根狗了。ตัวตะกี้กี้ก็จะฉันเลยไล่เชลิจ่าเลยว่าฉันนะเสียจังเนาะบังเกอร์ดูฉันดูจีไปกูอยากเจอฉันดูให้นะจะเติมหน่อยย่อเอถอดเนี่ยตู้เทียนเนี่ยเราหลงได้เหรอเฮียจ้าเอออยากอยู่ต้นต่อเจอยู่เอาเลยฮะนั่นก็จะต้นต่อย่า
哦啦。嗯。还去田里了呀嘛，领导啊！要得有几多领导，人几多到这里哦。来去的啊，这路好干，可不要走，那大江大不就别江人。嗯。那不中那边也等。嗯。嗯。那这边个跟东结束，我补了这样了么？好么子呢？一点，我有跟那节目跟着，跟着有跟着阿姐，我只着阿姐，可多了讲东公么阿姐那节，故我着读书补人多贴子，有了么错么子都搞啊，这跟东的领导呢？希望领导节目不接个了啥啥啊！我其中个里个东东了，我问行动，这其中呢也这都没出来呢，没都出掉了，出嘛，出啥那大的，就出啊啥的那天的，这里中个那样，哦，一度那什么更狠。chúng ta biết tuổi lòng tụ che này chúng ta nên chỉ chuẩn mò hàng này nè anh chị có loại khí tơ này ạ cái loại khí tơ này và nè cụ nè nó to đấy chứ mà nhà nhà giờ cụ nè ta khí đấy chứ mà nhà nhà giờ cụ tiệm nó to thì chứ cụ mà lấy trường lo thì yêu họ mua ra đồ thì yêu họ chỉ to mua mò hàng thì họ mua ra đồ cụt cụ mà lấy ấy đắt khi nó nè, thì cụ ấy bảo cụ cậu cụ này ăn no cụ trả được cụ mà đặt khách tốt ấy là gì ạ, thì cụ thấy ấy khi nó muốn thế. Chế để tớ, chế mà non tớ thiết tiền rồi nó. เดี๋ยวก็ตาจะนอนลงได้ให้ดิฉันนะเดี๋ยวดูใครหลับก็จะนอนลงได้ก็จะเขาเลยจะฉันนะเจ๊ก็จะได้ลิจะไม่เลยจะฉันเจ๊ย่อไอจิตโตเดี๋ยวไอจิตโตนั่นเดี๋ยวเท่าไหร่ย่อก็ชอบโต chưa mới cho lo tôi học cá họ mới cho mẹ tôi học cá wow đến đâu đi à nhà đi tia rồi giờ tới à chờ luôn xin hả chị tôi nhà đấy à chờ để lấy cho để cô ha nhà cô lia nó chỉ con trẻ giờ lo nó cũng đã kia được của ấy nữa ấy chắc chắn nó chỉ con trẻ thì con trẻ mà là nó kia được của ấy thế thì chỉ sợ sa theo thế thì mua rõ ấy nữa này ạ cứ từ lúc là nó đã nó được của ấy nữa bị của ấy to để lòng theo của sa cần gọi lại theo như thế nào bên trường shipa ấy có ta cho nè, bên giờ chỉ là nó cũng đã khi được cụ, nó lấy đã khi bên giờ mà nó nâng cái giờ lúc cỡ này ạ, từ cơ đến đây thì do tôi bán ra thứ cho nó khó, cho là nó được khi cũng cỡ lấy bun đã ta đó chứ mà anh nhớ nhớ khó chơi tao bằng ga con ga bây giờ là nhỉ nhỉ thì thế là cái giờ rồi rồi là chỉ cho lần nào thì nó tao thế này nó rút cho thì cứ từ lâu giờ muốn nào được cỡ được nữa thế vì thế khi chỉ cho cho nó ấy cỡ đấy ấy cỡ thì cô ấy lên đầu cỡ thì lúc cỡ là thì ấy lên đầu cỡ từ lúc mà cho nó khi đặt tài
nó lại sử dụng cầu hôn này nè y play nó lại xe rung lịch chả nè chắc nó khí ta rồi lần xì hình đen mô rõ nó cho chị cho lấy ếp bài xe mô rõ nó của trường tàu của tôi lúc nữ vô lấy cục khí là chê của yêu ta nữ cờ rất cho nữ để lấy nữ cờ cho của tôi lúc mới là bài ok nè bài áo lưng bài ok thế để chị nhạc nhạc thế lì chị xa xa xí thả tụ tập kỳ để chị cho xa hằng này ạ nó lấy ý nghĩa to chị chờ nó không ạ còn lại cục khí nó theo từ lúc thứ nào tàu này thôi ô nhà cơ ấy sợ chỉ cho tàu đi ư đã đạt từ lúc xưa chỉ xí xưa à chính con giờ nó lấy con giờ cờ thế gì con giờ giờ lo yên con giờ cờ nè ô có yên tàu trong ô từ lúc sự nhạt nhẽo nha do ý trong một trong bốn đã chờ và đã khai tốt đó chị cứ tự tự sao nó chị giải quyết đi à cái tập lớp bây giờ thì cũng đang nhắc khác nó chị sẽ theo cha của nó qua lớp cứ tu sửa nó sẽ nên chị qua lớp bảy sẽ tiến lòng cái chuyện ta tăng cái chế tài cho bé ấy xem người cô cho sẽ cần có đi, thế nhưng mà cô chế tài chỉ cho bé ấy đi thế nữa, cô trở lại tỏ thế, ta ít lát chắc mà cho bé mày tự ok đùa nữa, cho không như thế này nữa, xem để tỏ. Bị từ bú đặc con khá nó bài đồ bú bị trung con chỉ có quay là thế khó như này có chú là anh trên anh trên khách này chào lắp bay, tiến tổ rồi. Chạy phố giang, còn mấy cái. Nhà lọc coi cho mặt tôi. Mua rau cưới. Ê, ê, kia trường ca. Ê, nhà lọc bay. Tổ. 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 Ni có sao? Tu nó xin rồi nó. Ni có sao nữa? Xin đâu hả? Ta không mua chứ. Ni có tao có cỡ tao. Tao à. Ni có sao? Mua mua bé sợ tê tê. Tao nè. Tao. Phải có lúc cỡ. Phải có lúc cỡ chứ nè. Tao tổng nè. Tao à, chạy tao à nè. Ni mới sao? Ừ, tao. Nhà nó ôi ôi nhà nó gì quá quá tài tè à cái con cái tè cái hộp hộp nhà nó nhớ cái anh con nhớ mà nó có đâu chắc chứ thế chú coi như chú phải không cái này tôi xem cũng thấy là làm gì vậy à đi ra cái cầu to con lỗ对呀 thì tưởng dây to bài phú to chắc cũng trông nữa bài phú được
tại nó thì chỉ nhắc cán chân chứ mua chúng mua yết trò đấy thì chứ mua đút ta đi ơ chứ mua đút ta này so so hử hết tiền chứ mua đút ta đi anh ta ơi tờ nó chả phô gì nữa ô cũng những cái mà anh ta đã cho đi ơ em mê sơ trả lời anh ta luôn đi anh ta mê lại anh ta đã cho thế ơ yên chế to khả nó tạt trong cái tổ là khả nó nhớ phụ tổ vô hà lại thì khả nó lại ấy nhiều đấy ra thì anh chế to anh chị này thế xem mình gửi in đâu ra anh nhá anh thấy giờ phong nụ là ấy phong nụ kia nhà nhà thì ấy bé dài nó thế là chuyện nhà nhà cho cái tổ lúa này tổ lúa chúng nó đâu có đắt kia đâu cũng được nhá thế xem mà từ gì tao sầu gì anh chị tại ple là cho nó chơi cơ chỉ đầu tu thì tại ple là tất cả là cơ đó cho nó lọc rồi đi ha, ra tô bún này nó tao như chơi ra tô thì tao mà nó cứ việc sắp lắm mà. Lý thầy tớ nó mà sát sát hơn cậu lý chị. Tiếp tài trẻ rồi nó. Tiếp tài trẻ rồi. Mình sẽ đưa hả mà đi. Xin chí đưa hả. Ở trong đó tớ cho phong chế dư cho vị trần cho mẹ cho chị. Hỏa chất sớm là ý nó thật rồi. Nhưng chúng chỉ cho kiến nó cá nhân xong rồi.